بسم الله الرحمن الرحيم. Meukawen beujiôh keudéh bacut, bèk droe-droe that inoe. Kawen abak lom keudéh Meureudu. Kawen u Peureulak keudéh Ladôm. Kawen u Takengon keudéh Ladôm. Kawen u Banda Aceh Ladôm. Pakon aneuk saho meukawen Walid, jadi pancuri jih ka meuteue. Hana lé inoe dum. Gampông keuneuk peugöt, teungoh-ngoh, bajèe lagak-lagak awak ka, teungoh-ngoh ka boh di baju. Ganteng-ganteng ni. Malam ka éh, bukan jaga. Aneuk muda lé nyoe, gadôh jaga sampai malam, nyang keujeuet hana lé badan ka ada raya ulèe, tinggai lagèe bacék lam ulah seumitit. Péng dan. Péng 10 ribèe sagai lakèe bak ma, teubiet keudéh bak lampu kunèng, lampu le-le keudéh bak jok wifi bak sinan, ka boh kode siat. Ureueng ganteng ada. Jok HP ka boh kode siat. Ikheun lé sinan aku peugah ni bèk, ka trok. Wan trok ngon 10 ribèe péng bak ma talakèe. Nyan sép kami. Kuboh martabak bèk ka trok lôn. Wajib sepeda panai meutan sapoe. 10 ribèe teungoh panai sapoe. Udah keuncok makeunong apa? Kacang sapoe, depah 10 ribèe. Duek sampai poh 2. Tewoe geuh keunong corona ureueng. Hana lé badan ka raya ulèe, lagèe bacék lam ulah seumitit. Hana pajoh sapeue, tinggai pajoh siseuk-siseuk sagai BO ni. Ini kena rapi ureueng, ureueng ke awak tanyoe. Ka raya ulèe. Ha. Jadi Rasulullah lahir, Rasulullah itu lahir sebagai lampu penerang utama bagi umat Rasulullah untuk menuju ke jalan kebaikan. Falillahil hamd. Yang terhormat, yang mulia, saleuem takzim, saleuem mulia pertama ke Teungku Keuchik, Keuchik Gampông. Beliau adalah saboh periode kedua, Keuchik. Saboh. Saboh. Meunyoe ukeue nyan na geucalon lom, meunyoe cocok piléh lom, meunyoe hana cocok bah binai keudéh. An seugöt. Seugöt piléh lom, nyang hana göt ka keu kantô laén. Nyang bèk seup-seup Keuchik dahsyat mantong. Hai Teungku Keuchik pih neupeutimang rakyat seupeunôh hati beujeuet ibadat, lôn cocok bak Keuchik. Coba tarék keunoe kon mangat lagèe Teungku Keuchik, meunoe kon neukalon Teungku Keuchik na cit geupeugah haba BO, até geudong keu kawan ramé. Meunyoe Keuchik laén cit até geupeugah haba malam nyoe cukup jai ureueng. Berarti Keuchik droeneuh mental kreueh, mental baja, adak pajoh péng ngon toko nenggo. Mental kreueh. Nyoe kon mangat tarék keunoe nyang pat ureueng cukup jai meuribèe ureueng, meuribèe ureueng. Padum mata keunoe, nyang pat nyang tuha-tuha pih mata keunoe, nyang gadih-gadih mata keunoe, nyang janda jak na bah-bah keunoe mata. Oh, jai ureueng. Ha. Pat bai, pat pokoknya deh, pat pih meukupiah mandum, pat pih meukupiah mandum, pat pih meukupiah mandum, hadri lé dah tunggu dah mandum ka meukupiah mandum. Cukup jai ureueng. Nyan bèk takira mangat droeneuh tarék salah-salah bak tarék keunoe, dak teupeu peugah, dak kareuna ureueng mata keunoe mandum sidroe tahadapi. Nyang keuchik mata neukalon keunoe peugah bai nyang keuchik hana leubeh bak 7 minit. Angkai keunoe na cit teupeu peugah, keurawan, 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 hana mah. Bak pajoh péng gampông keu dua. Dak bak 7 minit. Di keruku, Luk. Aduh, peugah salah-salah, ayo mari kira mangat, oh. Nyoe salah-salah, lôn pada peugah apa? Ata-ata lambung daju, leupiet tuboh-tuboh daju, seuuem badan-badan, teuduek di sinoe, teudeukah lam pocok. Kena kira pur tu. Dak ni abang peugah dewa mangat, tak boleh merasa kuih kena kuih kena. Geuputa keunoe, geuputa keudeh ka habéh watèe meudan teupeu, dak geupeugah ni lakoe droeneuh. Keumah teumadu. Teungku Keuchik Gampông yang mulia, semoga Allah beri keampunan bagi dosa-dosanya. Allah memuliakan beliau dan keturunannya. Allah berikan beliau di ketika menghadap Allah Subhanahu wa Taala husnul khatimah, selamat iman dan mati. Amin. Teungku Imum Gampông juga mendapat penghormatan yang mulia, ya, Teungku Imum adalah sahabat daripada ulôn tuan, yaitu Teungku, tuan Teungku Imum? Hah? Pakai uang kaki. Oh, Budi Utomo. Ya. Jangan keramil. Umi. Ya. Teungku Imum Gampông. Nyang meulakah, kalakah. Kalakah meulakah. Nyang tiga itu lakèe pèng lam keuchik, boh lampu saboh lam keuchik. Lam keuchik hana lampu, kèe kujak keunan tu. Hana lampu. Kasih, kasih dikit. Ada tu kena kau berubah, kau kena juga. Coba dong tengok sini. Ada 7.000. Nggak mau beli. Droen ka mangat Teungku Imum inoe, karena Teungku Imum meulakah kalakah, kegiatan ka peunoh disupport oleh aparat kampung. Na meulakah ladôm, jangankan meulakah, jangankan lampu meulakah, meu-ie ata lampu dah. Dapat tu peugah patéh. Droen hana neujak meulakah laén. Meu-ie ata. Ada dia tu ie sampai bicara, kata mau tak tahu bunyi, ie nyan apa hana ada, hana taperiksa ie lé kata tu. Satu laju lé. Jadi kencing itu ndak periksa air dulu, bos. Jadi kencing duluan, nanti airnya belakangan. Kita pikir kayak macam tu. Masuklah kita ke tong pemilu tu. Ai, tong pemilu kan, kata tu, ya kan tong pemilu ah. Masuklah ke situ kita, kita. Tuh, pernah bahasa Aceh? Bahasa Indonesia? Ah, kita pipis terus. Lupa ke bahasa Indonesia? Ah, kita pipis terus. Tep, tep. Lepas kita pipis, kita bukalah keran, keran ada kosong. Jadi, kita cekaklah dia. Anak iya. Ada kata banyak anak iya. Ada tabuka keran anak iya kan tacekak dia. Jadi kita cekak dia. Ha. Lé tacekak ai ka masuk satu tong pemilu lagi sebelah sana, ada dua boh tong tu, Pak. Ada dua boh patong ni. Tatamong keudeh, tatrok keudeh, tak ada air juga. Jadi kita cekak lagi. Hana ie. Kita cekak lagi, ya cekak lom. Tak ada air. Akhirnya, ya kita oleh-oleh dari situ. Maksudnya kada perlu di depan aja air. Kok gigit dia? Sambil nyucok ie anak ureueng. Nah, ureueng tu ada pada itu belakang dia. Gede dia cok ie. Jangan tiap bola mah. Meunyan hana. Kasih, kasih sikit. Nyoe na ie, lagak, lagak, lagak. Memang nanggroe maju. Nyoe kamoe gampông. Mu ie hana ie, tara ie hana ie. Ladôm na ie. Ilang pula na, ilang bak na rayeuk. Rang hana, nyang na bak keurlông tau culok nyan. Tep-tep dong, mi. Bak keurlông culok lam kran lagèe nyan. Hana kran di sabah. Até tanoh rayeuk kon ie urah dra-dra teubulu. Eh, eh, hai lah udép ni. Ladôm di gampông ideh meulasah meu ie WC dan. Eh, di kita, ketika kita pergi ke hajat buang besar. Ambil tu, eh. Dah hajat buang besar. Lepas itu tak ada air. Makanya sering terjadi di Aceh, WC itu hana rhah inan, puwoe rumoh. Sering terjadi di Aceh, WC itu pulang bersih ke rumah. Air, air rumoh. WC, WC belakang kan tumpuk inan, nyang kuning, nyang hijau, nyang hitam. Karena bu ramai-ramai. Oh, luar je. Betul pula? Nyang keujeuet Teungku Imum bugat, Teungku Imum gampông ideh bak Meunigli ideh. Bugat na ie meulasah. Eh, sabab kon bèk jameun, meunyoe ék jameun jeuet takheun papa pong nyoe ulèe nyoe kupong. Ipatéh. Nyoe jameun rata-rata droe nyang patwa, meunyoe sakét ék na ureueng lewat kon jeuet neukheun droe papa pong nyoe ulèe nyoe punggong na ulèe nyoe punggong. Ipatéh jih hana sakét lé, dawa ju. Tapi hai patéh, teuma takheun papa pong, papa pong, itu nyuju jih. Teuma sakét nyuju ék ni. Geugertak lé Nek Baka. Hei! Aneuk kaluwa kah? Geugertak Nek Baka. Baka kamu. Ada keu gopoh kuyoe. Aneuk kaluwa kah? Baka kamu. Plueng jak lakèe luweue u rumoh. Rata kamoe awai. Itu rumoh hana lé luweue, nyang na rok tak tapi. Karena rok SD nyang ka main tu. Jeuet cit ada rok tak. Ajak lom keudéh, leuseue luweue jak lom keudéh aku mukoh. Mungkin lé Nek Baka ka na keu luweue. Nyan keu luweue sang rok ko. Hana rok ko. Buka rok kak lom. Hana peue-peue buka iman lom. Besok ju hai drop polisi juga. Hana mé uroe nyoe meujamon meurumpok rok. Tok rok kak. Aneuk miet nyoe hana peue teugertak, gertak tayue balah. Nyoe na meurumpok aneuk miet nyoe nyang hana soe luweue, teugertak, gertak tayue balah. Waduh, eh! Aneuk keudua lah. Ibalah jikheun. Badah keudua, eh! Aneuk keudua. Kau apa ni? Ibalah jih, kau bodoh. Leukeue kau bodoh. Tayue kau peureulèe mantong. Mati ni. Uroe nyoe aneuk miet sabab droen gampông Aceh Utara, kan sapai lôn gampông nyan, sidong, sidong, droen ini sap inoe kan, droen ini bong, si droen pihak bakong kan, awak pihak bakong inoe. Jameun uroe jih tayue mi ka beda kalau jameun ngon jinoe. Jameun uroe jih tayue talakèe adik baék bak kapai. Oh, peureté-peureté tayue nyoe geupeurunoe lé mak teuh, adik baék talakèe bak kapai. Até ipo kapai babak Exxon Mobil, babak Arun, keu plueng tayue. Kapai, ka adik-adik saboh. Tahu kapai deh. Singoh até ipo lom, ya Allah, kapai, ka adik-adik lôn saboh. Padahai keupeue dah hai bak adik baék bak kapai. Supir kapai empat tengah gerai jangai nyoe. Hoi adik baék bak kapai. Kapai, supir kapai empat tengah gerai jangai. Hoi adik baék bak kapai. Keuneuk kapai empat tengah gerai belakang gerai. Mandua ginoe. Dudoe tayue hoi adik baék bak kapai. Jameun. Na 6-6 buleuen, 7-7 buleuen lé tayue hoi, ka na adik baék tayue saboh. Ka na adik baék, aneuk miet jameun lahé saboh biasa. Até ka na adik baék saboh, tatanyong bak mak teuh, "Mak, ka na adik baék?" Peugah lé mak tayue, "Ata itiek di kapai." Ata kah-kah lakèe jameun, kah-kah lakèe barokon. Tayue tanggong-anggok tapi nyoe. Pajan itiek, Mak? Bunoe beungoh. Peugah lé mak tayue. Até teungeut kah. Mana rila bubong, Mak? Dalam dia betul-betul ini dia. Na rila bubong, Mak? Hana rila. Bacut sagai singét. Ka geujak abu, geujak peudiab. Nah, nyang keu nyan keu masalah. Hana neujak bagus. Keu lé aneuk mak, oh, ilong bri até bak até baék bak kapai jeuet. Até ipo kapai ko ilong nak nangok jeuet. Keu lé mak teuh bek lé kahoi. Kapai hana ipo lé ka beh oli. Ayo buat mak. Até ka cakap ni mé jameun, meunyoe ni mé jinoe até. Makanya dah jameun nyoe ka beda. Makanya aneuk nyang na uroe matang cit beruntung masih bisa dijadikan sebagai anak yang saleh dengan pendidikan karakter akhlak yang mulia, yaitu melalui pesantren. Pendidikan formal perlu, sikula peureulèe, beuet juga leubeh peureulèe, akidah juga leubeh penting untuk tajaga ibadat kepada Allah. Betul. Tauhid, tasawuf, fikah adalah bahagian daripada koridor yang tidak dapat dilepaskan dalam hidup ini. Walillahil hamd. Yang terhormat Teungku Imum Gampông, Sekdes, Kaur, dan Kepala Lorong, Imum Meunasah, dan para cendekiawan muslim lainnya. Yang terhormat Bapak Kapolsek yang mewakili, Bapak Camat yang mewakili, dan Bapak Danramil yang mewakili. Walillahil hamd. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, para pemuda-pemuda Islam yang dimuliakan Tuhan. Semoga amal jariah kalian dijadikan untuk sebuah kemuliaan akhirat, kemuliaan dunia untuk kalian di ketika telah tiada dan untuk kalian di ketika esok hari menjadi amal kebaikan bagi beliau bandum. Falillahil hamd. Umi, lôn neupeugah sagai dulu. Pertama, lôn jak beuet bak dayah Darul Munawwarah. bak dayah Abu Takrum. Ka. Salah sidroe ulama keuramat, salah sidroe ulama nyang tuha di Aceh uroe nyoe adalah Abu Haji Usman bin Ali. Jadi nan Abu Takrum, Abu Haji Usman bin Ali. Umu Abu Takrum uroe nyoe, umur Abu Takrum. Ini kami sedang bercerita ulama karismatik Aceh dulu, ya. Umu Abu Takrum uroe nyoe 89 thon. Ka tuha. 89 thon. Jadi lôn salah sidroe aneuk murid daripada Abu Takrum, lôn jak beuet bak dayah Abu Takrum, umu Abu Takrum uroe nyoe 89 thon, karab trok 90 umu Abu. Mungken uroe jih, barokon, kutika droeneuh. Dan geutanyoe kadang-kadang masyarakat Tambon Tunong na reuncana taundang Abu Takrum keunoe kadang. Barokon. Insya Allah Abu aséh geujak meunyoe barokon. Meunyoe jinoe, kemungkinan untuk geujak lipéh that. Karena pakon? Kondisi Abu Takrum yang sudah lemas. Uroe nyoe kadang geubeudôh mantong, geudong mantong, payah ureueng mat. 89 ka, karab trok 90 sithon deh. Sithon tu ka trok 90, kiban lah umu 90 thon. Nyan salah-salah gigi, nyoe gét-gét thon, 90 thon, 60, 70 ka hai deh alih. Nyoe salah-salah makanan nyoe, tapi kondisi tuboh nyang hana gét. Meu-70 macam thon pas mau pasai deh alih. Abu Takrum, sithon tu ka trok 90. Nah, barokon lôn sapat ngon Abu Takrum. Di kutika lôn mantong di dayah di Darul Munawarah di Ulèe Glé bak Abu Takrum ini. Lôn peumiet dari dayah untuk lôn peugöt pesantren u Kota Meureudu 13 thon dah. Jadi 13 thon likot, lôn teubiet lôn peugöt pesantren keudeh u Kota Meureudu. Abu Takrum adalah aneuk murid daripada Abu Tumin Blang Bladeh. Abu Takrum aneuk murid daripada Abu Tumin Blang Bladeh. Abu Tumin Blang Bladeh semasa beliau masih hidup, karena nyoe kan Abu Tumin ka meuninggai, ya. Abu Tumin ka meuninggai. Seulama udeb Abu Tumin, neujak seumeubeuet keudeh u dayah Kuta Krueng bak Abu Kuta Krueng 13 thon. Ya, dua. Masa paleng treb neuseumeubeuet lé Abu Tumin seuluruh Aceh, nyang keuh bak dayah Abu Kuta Krueng. 13 thon neuseumeubeuet lé Abu Tumin, geupeubeuet Abu Kuta Krueng dan gurée-gurée laén. 13 thon cukup treb. Terakhir watée kutika kamoe jak saweue Abu Tumin keudeh u Malaya, na peugah Abu Tumin ka meuninggai donya. Padahai hana. Neupeugah lé Abu Tumin, malém jeuet ureueng laén, carông jeuet ureueng laén, tapi keuramat Abu Kuta. Inong dayah mita dua. Maka jih droe-droe nyoe, kadang peureulée-peureulée ie rajah meusaboh jerigen, nyoe jeuet neujak ie rajah mantong udeb Abu Tumin. Droen kadang na neujak bak Abu. Neuyue doa kadang beusinyak na beumalém, sinyak na beulewat sikula, na meukaôi bak Abu Kuta Krueng. Nyoe peugah na. Lôn ban baroe mantong. Nyoe khusus bak peugah lé keuleubeh ulama nyang lôn turi lé meusidroe dua droe kadang. Baroe mantong, lôn ban lôn woe bak Abu Kuta Krueng, bak Abu. Untuk jak lakée idin Kepala Kejaksaan Negeri Pidie Jaya, Bapak sahabat lôn, Bapak Octavio Hartawan Ahmad, gobnyan Cina. Pak nyan Cina. Tapi geutamong peugawée di Indonesia, yah gobnyan Cina, mak gobnyan Cina. Mualaf, tamong peugawée lewat. Jeuet keu jaksa Pidie Jaya. Orokan nyan, hai tem pinah-pinah lé nanggroe. Nyoe rahsia peugah nyoe. Hai tem pinah-pinah u gampông, hai tem pinah lé nanggroe dengan bermacam-macam alasan. Geuyue doa bak Abu Kuta Krueng. Abu, berdoalah kepada saya. Semoga saya dipindahkan oleh negara ke kampung halaman saya. Ikheun lé Pak nyan. Dua kali lôn teubaca. Bak lheueh jak nam dua goe jak bak Abu Kuta Krueng lakée pinah, ya, yue doa bak Abu untuk pinah u Jawa. Baroe ka iteubiet surat. Iteubiet surat di bapak nyan pinah bak gampông droe Abu Keudeh. U Madiun, Jawa Timur. Pak gampông droe geupinah, hana kiban keuramat Tuha Meunasah. Maka jih droe-droe nyoe nyang na hajat ingin menunaikan hajat gohlom trok hajat, neujak teuka bak Abu Takrueng. Baik nyang caleg kadang nyang hana caleg, neujak teuka na peugah bak Abu. Masalah neurô péng itu nyang urusan droe, na peugah bak Abu. Nyang na reuncana ék keu keuchik, nyang na reuncana meukeuluwarga, meubagah na aneuk miet, kadang gohlom na aneuk, jak bak Abu tiga. Nyang na aneuk miet di pesantren, untuk beuék idong di pesantren, nyang bidai ié meusaboh nyan jak. Ureueng inong pih meunan. Nyang na reuncana kadang-kadang nyang lakoe-lakoe nyang bawa-bawa bacut jak bak Abu nyang bidai ié meusaboh blah. Kadang lakoe teuh peuseubon, lakoe beuo. Meuinan han geusu. Jumok balé. Ureueng tatabun awak kaya rasa. Tatabun pisang pih awak kaya rasa, tareubôh boh ubi pih awak kaya pajoh, tareubôh pisang pih awak kaya pajoh, tacroh bada pih awak kaya pajoh. Lheueh pajoh hana seuk-seuk, lagèe pitu, nggui na pitu. Lakoe-lakoe seutia, nyoe lakoe idaman. Lakoe yang akan membawa ke surga. Ha, betul. Oh, dah dong kobra lakoe. Adak pih buah-buah lakoe nyang lakoe droe leubeh lakèe-lakèe taleuek aneuk. Péng bèk lé that lakèe bak lakoe, lakèe mantong ubé keubutuhan. Nyoe lakoe droe nyoe cit lakoe hana péng. Kadang-kadang silom mantong na leubeh bak 35 beutôi. Hana leubeh 35, rukok mantong rukok hadé pih. Hadé pih hadé mirah. Nyang na roh péng. Peugah lé ngon si ka bloe hadé mirah nyang na roh péng. Bèk lé-lé that lakèe péng bak lakoe, nyang droe-droe nyang ka lheueh meukawen. Peusanan bak barang online, peusanan online peukureueng bacut. Bèk saat ka peusan lé barang bak Lazada, bak Shopee, beulanja murah, TikTok. Ata ayah intat lé keunoe dari Kukuh, dari JNT. Piôh nyan. Ayah peugah lé ureueng, peusanan barang seupôt peugah ban taeu jalan Nurbaiti. Peusanan barang Nurbaiti. Lagèe pat rumoh Kak Nurbaiti. Rumoh Kak Nurbaiti neujak aju kan bak ujong jurông. Blah deh hana jrat. Lheueh na blang, lheueh blang na alue, lheueh alue na cot saboh, na teucot nyang dua rumoh. Dia neujak keudeh payah neumetrieng droe neuseukret teuk meuneuik blah na. Ai perbaiki nanti kan. Putra peusan barang, binoe barang hana tateupeue, tabaca ceupitan ketiak syar'i. Hanya bobo boleh ketiak. Pesan. Umi, kenapa? Ai ceupitan ketiak syar'i ngon bobo boleh ketiak dua-dua aneuk nyang sak-sak, sak-sak tu. Awak hana meunan nyang peureulèe beuet boleh ketiak, peuduek di pantry dua aneuk. Buat keucai dia. Péng bèk lé-lé that lakèe bak lakoe. Tanyoe ureueng agam mita péng jok ureueng inong. Ureueng inong lé peureulèe péng, nafakah wajéb. Bèk poh-poh ureueng inong. Bèk sahat ka tumbok lé ureueng inong, sahat ka sôk lé ureueng inong, sahat ka trom lé ureueng inong. Lagèe Rambo lakoe. Meunyoe peureulèe seumeubah, bèk meukawen ngon ureueng inong, meukawen sama agam-agam mantong. Maté mandua na keudeh. Ka poh lé ureueng inong, kadang galak ureueng agam nyang peugah jaroe panyang that. Jaroe panyang ho laén pakai. Asoh ureueng inong. Péng geujok ureueng inong na lagak. Keunadoh peugah bak gob sampai ureueng inong lôn hana meusa uhi ka lagèe. Ka lagèe nini pelet. Lagèe ni pelet main kawén ngon droe ka lhèe thôn ka peuet thôn ka lagèe ni ikat leumo lam leupô soe sapeue tan. Na leueng hana ijok, ih hana intat. Peugah até hana mo lé keuluwarga lôn droe ni cit hana mo. Mita péng teuroh jok ureueng inong, na lagak bacut. Pakon inong gob leubeh lagak di mata até inong gob, ipoléh lé lakoe. Inong tanyoe ka 50 thôn. Lheueh meukawen hana mita-mita péng. Ladôm aneuk ka lhèe boh, lheueh meukawen hana mita-mita péng. Cok uroe telepon mak inong, ka mak-mak lheueh na teungku mu na tujoh bu keudeh. Tujoh bu cok uroe baru mu mak meukawen ka 5 thôn. Cok uroe lakèe péng bak inong. Bak lakoe lakoe tom. Ka tajok péng keu aneuk miet 5000 sapo, ka tajok nyoe limong, nyoe limong, nyoe limong. Geukheun lakoe, tapi geukheun lôn 5000. Arab beutrôn na Nabi Isa, aré mata lakèe péng bak inong. Luat pih. Péng jok ureueng inong, ureueng inong peureulèe bajèe, ureueng inong peureulèe jilbab, ureueng inong peureulèe rok, ureueng inong peureulèe silop, ureueng inong peureulèe geujak meununjok, aneuk neuh cukôp tuha teumanjok, jok péng ureueng inong. Nyang dara-dara peureulèe skincare. Dara-dara nak lagak bacut kek-kek macam ini kan perlu skincare kan? Oh, nyang tua-tua likot, peureulèe Fresh Care. Fresh Care kan sudah-sudah lain doa. Dia sudah ikut. Tak menurutmu. Mita péng meuneu, cek kana péng. Jok kurinong kubah, bèk kubah bak laén. Cek kana péng, bèk lé meukawen laén. Asai ka lheueh péng ka meukawen laén, ka meukawen Banda Aceh, meukawen keunoe Aceh Timu, meukawen keunoe Medan, até payek-payek taplah pineung, sinong nyoe pineung. Mantap. Sinong nyoe ukuran taplah pineung-pineung, dah ada umblah pada baju. 3500 sikilo. Ai pineung ruek, 3500 sikilo, 4 ribèe kan? Pineung ruek 4500 sikilo. Kok 5 ribèe? Lheueh ék pineung, payah tabayeue keu jih lam péng pineung keucok kah cok péng lam siribèe nyoe. Cukup murah kayu malam. Péng jok kurinong, kurinong. Ureueng tasayang, ureueng leumbut, nyang keujeuet keupeugah lé Tuhan, kurinong rayeuk keu ié meucut, pakon ngon peuduek aneuk miet nyoe. Nyoe jih. Ayo ka di inong kota, bèk tapeulamiet ureueng inong teuh, nyan na péng bloe ngon seuji. Bèk tapeulamiet ureueng inong teuh, saat deuh lé pui inong kota. Inong kota nyoe bai beudoh éh beungoh kai pajoh lontong sayur. Bai beudoh éh beungoh kai pajoh crispy. Bai beudoh beungoh kai pajoh kulak sayur. Igob ék, tai beudoh beungoh mesra, inong tanyoe bai beudoh ék beungoh, ija, gala meurah, dua boh empat. Pandai seumangat tu, teuma. Lakée lé lakoe menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, tai beudoh ék, ija, dua boh empat, di pintu. Nyan pih teuh tamé ureueng, pih tamé u krueng, tamé ngon tangen, droe tamé lom. Di lakoe teukeuduk keudroe. Atau tamé Honda, droe lom mé Honda, tamé u krueng deh, teuh u krueng ka teukat lom. Hana meusén cuci teuh, teukat, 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 kacok uroe ka lam deuh. Até teusipat ka panyang jaroe ngon jaroe wie. Kai teubi. Karena mengoh teubi. Teubi teusikat iya. Meunyoe peuhèk kaseb ngon aneuk miet ureueng inong, bèk po-po. Nyoe aneuk droen cukôp hèk, nyoe bèk digeurapu, ayo ka lôn kawén. Peuhèk aneuk miet, ho nyang tajak iklik, tatô iek baru 2%, tatô iek sampai hati dia kecil, tarék nyoe. 2%. Tajak bak nujoh, ilakèe ié nyang ubit. Tajak bak nujoh, ilakèe ié, tajak bak 30, ilakèe ié, tajak bak dakwah, ha, tupat vitamin A, tupat tatô ngon karton, tapi ié. Tatawoe u rumoh, tabalek keudroe ilakèe ié, tabalek keudroe ilakèe ié, tayang dan kita, ka takée ruweueng teuh. Nyan jaroe takuk bebere, ada teuka ka jadi ya kau. Ada ya. Teuka jadi. Hana reuet. Pat kah Mariana? Abang lam tugas nyoe. Tabek selingkuh-selingkuh. Abang, abang tembak habis. Nah. Ita péng jok keu ureueng inong. Nyoe bahagian daripada nafakah wajib bagi geutanyoe untuk tapeureumeun ureueng inong. Oke, jangan mendambakan sebuah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah kalau tidak sabar dalam hidup ini. Jangan coba-coba. Boleh ke disantunkan, diajarkan oleh kuaket untuk menjadi keluarga yang bertanggung jawab, keluarga yang penuh sabar, keluarga yang penuh didoakan oleh orang tua, boleh. Até meukawen nyoe kadang ladôm kadang, até meukawen, até foto pre-wedding, duek barô inoe, duek linto barô inoe. Kok buka Quran lom peutunyok lom inoe, "Walladzina amanu." Ayat beutôi lé awak jih, ka inoe ka peutunyok deh, "Walladzina amanu." Inoe, idza sa'ida khatibu ala mimbar inoe ka peutunyok. Nyan meumpat lé. Padahai jikan jibeue sinong seuduek nyang pijai agam saban. Ha. Jok nafakah keu ureueng inong. Mita péng beuleue jok keu ureueng inong. Lah. Oh, sumbangan. Sumbangan untuk Palestina. Apa duit, oh? 2 juta 620. Taribée, mudah-mudahan sampai ke penerima yang mustahak, yang droeneuh jok ka trok pahala Nabi Allah. Mudah-mudahan sampai saat kepada saudara kita di Palestina, Allah ringankan beban mereka-mereka, Allah angkat derajat mereka yang syahid-syahid, Allah beri pahala lebih tinggi. Amin ya rabbal alamin. Ha. Tanyoe ureueng inong juga harus saba lam udép. Bèk saat paké lé ngon, ladôm paké ngon aneuk paké. Nyoe nyang tuha-tuha nyang kayém-kayém paké ka jipiôh lé siat. Nyang beurokon dan paké 3 minggu meudua goe, nyoe minggu lhèe goe, jinoe tinggai sigoe meutai lé. Bèk pih neupiôh habéh. Antoh lé jalan paké nyoe. Ka trép-trép hana paké. Pèk-pèk, akai beugöt. Soe nyang sakét lam gampông jak saweue siat. Keu mak tanyoe akai. Mak tanyoe kalon pat nyang sakét jak saweue. Sakét mukok jak saweue siat, sakét madeueng jak saweue siat, rata jurông jak saweue siat, rata sapoe nyang madeueng mak tanyoe awai. Madeueng saboh jih pih geujak, madeueng saboh jih pih geujak, madeueng saboh jih pih geujak. Malam nyoe kon hana tajak ureueng madeueng, macam tateupeue tan madeueng. Awai tateupeue ureueng madeueng, nyoe hana teupeue pih, ha, ka jih ni. Hana payah tamé péng dari bak ureueng madeueng, meusti hana péng, hana péng, keulah kujak bak ureueng madeueng, hana payah mé péng dari. Tajak tasaweue, tapeugah nyoe masih nang kan, jak saweue sagai aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet jamé Nabi Allah. Hana kumé seudeukah, huh? Hana seudeukah nyan. Tapeugah bak keunan nyan tu kujak lom, huh? Bèk tajak lé. Entahlah mak, peue na mé péng ni. Peugöt akai, majlis taklim ka hai likot meupadum malam lagèe padum malam geupeugah lé teungku lé gurèe bunoe ketua majlis, meunasah, ha? Ketua BKM Lasa, ka hai neuikot meulimong nam malam, neuikot meudua malam atawa meusi malam mantong ka jeuet. Meusi hai that, si malam mantong ka jeuet. Tanyoe ramé sinoe gampông, ikot lam si malam. Meunyoe ék meudua lhèe malam jeuet, ya agam-agam pih meunan. Ya antusias geutanyoe masyarakat beuleubeh rayeuk bacut daripada masyarakat gob, masyarakat droe teuh. Beuet lôn salut keu awak droeneuh, Bu Cik. Neukalon beuet mantong geupeugah mantong beuet mantong ka trok, rab tiep minggu, rab tiep uroe beuet, ha. Tiep uroe beuet neukalon. Hantom guru gampông ya lagèe nyoe tiep uroe beuet. Ngaleh na ureueng jak pih mana tahu. Nah. Mudah-mudahan na ureueng jak tiep uroe na beuet. Alhamdulillah ka that gampông. Keu Geuchik bèk tamupat. Keu Teungku Imum bèk tamupat. Keu Sekdes bèk takheun. Hana paih ureueng nyan taduek tapeugah ba peugah göt. Bèk duek bak peunti jaga pih peugah salah ureueng nyan, duek bak barangkang jaga bak rangkang akhir pih peugah salah ureueng nyan. Duek idéh bak terminal pih salah ureueng nyan, lagèe hana mampu sabe. Lam gampông beukompak, aneuk muda beumuyong menghormati nyang tua-tua. Nyoe keudroe nyang muda-muda energi, bantu peue nyang jeuet lam gampông sinoe. Meunyoe memang ka hai lé dua gampông dalam brôk watèe meukawen jak meurantau. Tapi seumayang beuna, beuet beuna ikot. Jak meurantau u Malaysia keudéh. Tapi jak meurantau Malaysia, pungo péng ringgit mantong ngon Milo. Bèk jak po sabe keunoe. Ngon Milo. Ya, trok keudéh ka jak po sabe keunoe. Reuloh generasi tanyoe Aceh. Tacam jai lé, ka na meuko lom, nyoe ka main-main nyan dum. Main dum bagah-bagah kaya dum, po sabe, dum minyak. Udah bak aneuk, jeuet jak Malaysia, tapi seumayang beuna. Trok lam buleuen puasa, puasa beuna. Ata gob bèk teucue. Bèk jak po sabe keunoe. Nyang jak-jak laôt, jak ju laôt, mita péng payah jeuet. Nyang jak ulèe, jak ulèe, mita péng nyang jeuet demi keubutuhan keuluwarga. Bèk taharap bak peumeurintah sabe. Adak rumoh pih lagèe nyan, bèk taharap bak geuchik sabe. Demi rumoh nyoe dulu masyarakat. Bukan lagèe geuchik, Bawa situ. Leboh situ rumoh ibi pemerintah. Madum-madum, ha, droe ubi pih. Na geubi lé geuchik keunan bacut na meusangkot carang, kai geuh masyarakat geuchik. Mai pi cara mai. Padahai kon, geuchik hana geupiléh cit beurot nyang rumoh, karena nyan layak, maka nyan tajok. Geuchik ka ladôm, até ka geubi lé geuchik, geusalah, ka salah geuchik lanjut. Nyang na desya mantong, jak peugah-peugah salah geuchik. Meunyoe hai, lé tam geuchik ngon nyan, ukeue bèk lé geupiléh, nyan mantong masalah. Meunan cit geuchik, até-até leubeh keu geuchik, geujak cit meulasah sigoe-goe. Bèk até ka abéh geuchik, hana jak meulasah, nyan hana galak até. Até abéh geuchik, hana jak meulasah. Até pajoh péng gampông, wai, jikeu juah. Nyan hana galak até. Teungku Imum meunan cit, bèk tapeumuri beungèh. Adak teungku-teungku lagèe nyan cit, peue. Teungku-teungku nyang muda, hormati teungku nyang tuha, teungku nyang muda-muda, hormati teungku imum nyang leubeh tuha. Teungku imum tuha macam muda macam tu, hormati nyang leubeh tuha daripada nyan, ketua BKM meunasah. Leubeh tuha, ketua BKM meunasah. Tuha, tapi ini kadang leubeh pimpinan daerah lain, leubeh hati. Tapi saling menghargai, saling menghormati. Jom jaroe gob. Hana payah hari dia pahala-hala droe watèe meuseue. Meuseue gelo malam nyoe meuseue. Lôn sayang, meureumpok nyang patut com jaroe, nyang tua-tua, kucom ju jaroe padub. Salah mat. Dak tacom jaroe pun itu nilai keu nyan. Malah ikheun lé gob geuakai tanyoe meuseue, mulia tanyoe. Bèk pih com jaroe bak gob. Ngon rasa droe ni abeuet-beuet meuseue na di luwa lé, na limong thon ni abeuet teuk. Ada teuk gampông ka peugah. Yue com jaroe bak gob, jok keunoe icok. Agak. Asai duek bak keudè, asai duek bak keudè kupi, asai duek bak ureueng, asai duek bak ureueng, ka peucikok jaroe bak gob, ka lagèe ulôn seudeh. Lhokseumawe. Icom bak gob, nyoe keu ham tem com. Tambun tu. Ayo lam gampông. Teungku-teungku lam gampông. Bèk tasalah teungku rayeuk. Ilèe teungku juga tahormati gob lam gampông, masyarakat biasa. Gobnyan na geuseumayang, tahormati. Gobnyan na geuék haji, tahormati. Bèk asai ka teungku hana boh yuem gob, ka jeuet. Oke, teungku kan putih lam blang deh. Adong cit teungku akai, teungku muda-muda yue, na cit mah, na brat. Nah, phon teupeugah salah rakyat, hai tim ni, haba lôn, hai patéh, teungku masyarakat gampông nyan cit droe, hana bereh, peue patéh. Neuhormat gob. Adak pih ureueng gampông, neuhormat. Neusayang. Utang gob bayeue. Dihormat, barô na miyueb dalam masyarakat. Ureueng inong lagèe nyan cit, na beu-beu sakét nyang mubat. Bèk gadoh peugah sabe, teuhe nyoe, teuhe jih. Na beu-beu sakét kai peugah, kai teuhe ilong, kai peugah, peugah, ipeusadua ngon cangguek purèe. Pane? Boh panah na lagèe tekan sidroe, nyoe peue keumau pun ni. Aku mong takue peugah kai peukeunong lôn bèk, pane peukeunong mujén ka lôn nyoe lé. Pane jén lôn nyoe. Ku jameun. Jameun nyoe na iteubiet hantu lôn nyoe, hantu hai jiteubiet meulasah ka peungeuh. Jalan ka peungeuh. Babah jrat ka lampôh dum. Pane ya teubiet di hantu-hantu. Ya iteubiet yo, iteubiet tatamong lam video, tatamong lam TikTok. Yo, jijih. Pane ya teubiet. Hana lé hantu lôn nyoe. Hantu-hantu sakét tu teungoh sama-sama tu. Droe watèe sipeugöt akai, nyang muka-muka lam gampông, bèk paké-paké, nyang muka-muka mi lam gampông, bèk beu-beu hana lagot mi, bèk peugah kai peukeunong rak lôn, ka kurumpok boh pruet nyan sampéng nyan ka meuri ka iboh, ka ipeugah kai aboh. Mi beugöt teukat, bèk na peugah peukeunong. Tiga ga bak dena ide, na ada ruru. Alat jimatang kam sayeuep ka ipo-po, ka lagèe kulat. Lagot. Peugöt alat. Mi bèk tabaroe neuboh mata. Tabaroe neubi titek keudeh. Boh phon beulagak. Boh tomat beulagak. Onsok beulagak. Bèk onsok lagèe, syukur onsok. Galak mi tu ah. Boh timun neuboh beulagak. Mi beulagak, neusok silop dan meukat. Neusok bajèe dan meukat, bajèe beutôi bacut. Neuboh beudak-beudak baru. Pakon meukat mi lagèe ureueng lipoh lagèe manok ipoh ingon. Bajèe-bajèe partai meusilop tan, teutoh ié aneuk, teutoh ié aneuk, sampéng rak mi rhah na. Lagot. Apakah bagoe bloe teuh kai toh ié aneuk, ureueng kejak inong darah, inong rhah. Sampéng rak mi. Nyang peugah aneuk hana lagot mi lôn kai peukeunong. Ayah mita ubat babah meuhege geude. Hai rajah lé dukon kai peugah nyang peukeunong nyan ureueng gampông droe nyan cit. Hai peugah nyang peukeunong ureueng gampông droe nyan cit, ureueng ijang. Geuting ôk, rumoh tong beulasah. Tawoe keunoe nyang itam, rumoh tong beulasah, ôk kati. Oi, mu. Mungkin nyang peukeunong rak deh. Amgui. Akai beugöt. Walillahil hamd. Jadi pesan Rasulullah, "Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Cari bekal olehmu sebaik-baik bekal bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Abu Takni kayém neukheun bak kamoe, bak geutanyoe bandum. Wa bil ilmi hayatul Islam. Wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumèe nyoe udép Islam. Ngon jahé nyoe maté agama Islam. Di lôn peugah meunoe, Abu Takni uroe nyoe umu lôn ka 83 thôn. Salah satu karamat Abu Kuta Krueng hai umi, Abu Kuta Krueng nyan hana iteubiet najis lam masa trép. Abu Kuta Krueng nyan trép that iteubiet seumayang. Salah satu karamat Abu Kuta Krueng, Abu Kuta Krueng nyan trép that iteubiet seumayang nyan. Ayo peugah. Lôn barokon yoh hidayah, yoh di Darul Munawwarah di Kuta Krueng. Lôn jak ngon Abu jak ikot pengajian dari Ulèe Glé Pidie Jaya keu Langsa. Beurangkat idéh di Negeri. Nyak, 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 bèk keu. Beungoh. Poh beungoh. Dalam saboh. Abu Kutakung sigohlom beurangkat, neutueng ilèe ie seumayang. Lheueh neutueng ie seumayang, baru neusiap-siap, siap-siap, baru ék moto beurangkat. Keudéh peureulak rencana. Karena pengajian di Langsa, Langsa. Karena pengajian di Langsa poh 10 beungoh. Uroe Minggu biasa. Poh 4 beungoh di Kutakung, suboh kadang-kadang u Geudong. U Geudong Pasè. Poh 4 suboh, poh 4. Kadang-kadang suboh u Geudong. Abu watèe trok suboh nyan hana neutueng ie seumayang lé. Hana kalon pakriban keuramat. Abu Kutakung pakriban mulia lé Allah. Pakriban neubi keuramah lé Allah, salah satu keuramah Abu Kutakung. Dari Kutakung poh 4 suboh, poh 4 beungoh, suboh kadang-kadang keudéh u Geudong. Trok u Geudong, bak meuseujid Geudong, Abu Kutakung neuseumayang laju suboh. Hana neutueng ie seumayang lé. Ka. Trok u Pantai Labu, seumayang duha, ka poh 8 meunan. Di, ya, wadek di Pantai Labu, lihat seumayang duha tu, ka poh 8. Poh 9 meutueng atau poh 9.30 ka trok Langsa. Ka trok Langsa? Ata trok Langsa, Abu neuseumeubeuet laju. Barokon beuet di Balai Ulama dan Umara di kubu aneuk lhèe Alu Abu Peureulak. Barokon phon, dudoe ka pinah Langsa. Yoh masa bupati. Hasballah tadi, Rocky. Makanya beda idéh di Aceh Timu. Jameun kon ka göt beuet. Jameun di Aceh Timu nyan teuga seumeubeuet Abu, iboh péng lé Rocky keunan bak pengajian ulama dan umara, 15 miliar sithon. 15 miliar sithon. Makajih, tiep beuet Abu Kutakung barokon di Peureulak nyan, di Langsa nyan, sie leumo saboh. Keu jamaah-jamaah beuet, sie leumo saboh. Makajih tiep kujak ureueng beuet, sie leumo saboh. Até uroe, keu ureueng-ureueng jak beuet nyan, nyang inong dayah agam, ijok seudeukah 100 leubeh saboh lom. Péng nanggroe cok. Aléh pakriban ipeugah aturan ham dan leubeh. Oh, ina ijok péng. Até woe, lheueh pajoh sie leumo nyan, karena sie leumo tiep seumeubeuet Abu sie leumo saboh. Ka até woe, ijok péng lom 100 leubeh saboh. Lé Rocky.